tripulación próximos al aterrizaje.
Señoras y señores, bienvenidos a Concepción. Hemos aterrizado cuando faltan 10 minutos para las 12 del día, hora local. El requerimiento de la autoridad aeronáutica que permanezcan sentados hasta que el capitán haya apagado la señal de abrachar cinturones y el avión esté completamente detenido en su posición final. Los teléfonos celulares podrán ser utilizados. A partir de este momento, otros equipos electrónicos deben permanecer apagados. En nombre de LAN y esta tripulación nos despedimos de ustedes. Al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus efectos personales y tengan cuidado al abrir los compartimentos superiores, ya que objetos pesados podrían caer. Ha sido un agrado tenerlos a bordo. Hasta pronto y muchas gracias por su preferencia. Ladies and gentlemen, welcome to Concepción. We have landed at 10 to 12 p.m. local time. Aviation authorities require you to remain seated until the captain has turned off the fasten seatbelt sign and the plane has come to a complete stop in its final position. Use of cell phones is now permitted. Other electronic devices may not yet be used. I would like to say goodbye to you all on behalf of LAN and the crew. Please make sure you take all your personal items with you and take care when opening the overhead lockers, as heavy objects could fall. It's been a pleasure having you on board. Thank you for choosing LAN. We hope to see you soon.